nange, ati hi. Pakai, loupina nei mangcha in lang. Ima tah jong Pakai, na mangcha in lou kit hen. Lou a sui, a gil sei Pakai, kong lhun in hen ka tao in, thu ka sei phat teng le Pakai, hiche kin hon, ka sei su koi da hen kati. Ka tao na ka sa e, amen, amen. Pakai, achomcha, ani na kai phan in te, ma ta to phan ka boncha in hen, phan ve, Jesu in ka tao. Amen. Na kipa soh hinam? Aloupi. Pung 12 minute 5 chun kahung lhung in, taona na mang uvin, touna na limset e. Tuni kho hi, August 31 a kona hi tao mang kona hi, ijat ahitam, 750. Vale tam, 53, Pathen loupi hen. Vannoi a i conference, itobang a mun khat a, isi a tao, khom dang dang um poi, Pathen loupi hen. Iti tu ka te mo hi. Ajeh chu ipi ham itile, hiche nam hi, Pathen nam ahile, nang i kicheh na hi. Ichan tao tao jou thei, tao jou theina pe, hatna pe chu hatna pe Pathen ahi. I conference khatna hi, anina chu ipi ham itile, mun khat bouseh, video recording kiha bona mun pen chu JMTI ahi. Kum ni sunga video le album kisu tamna pen chu chulai mun ahi. Vannoi a kihe uve. Competitive exam bol ma jong le kimel si uve. Kidong mai te. Manung teng le kidong te hi, ma lungsi na. Lam ku hi ni nai si chu. Tuni kho Exodus a Israel te thusim sim chu. Chulai mun a pha lai ba chu agel lou chu, ni khat teng le thusim u hi, vannoi in ahin sim ding ham le, kho in soi ding ham ti hi agel pha lou hi chu. Ahivang a tuni kho hi kihil nai ding ba, tuni kho hi, chulai mun a tao khom jing jong hi history. Thang hung ding te na sim ding hi. Jani Pathen in thangvah u te. Achungnung Pathen in nangma phat nahiu te, ti hi, amoh sei sei hi poi, asei hi. Hiche het theina dingin chihna poimo e, chihna kithum jing te. Sopite ho, tuni Bento Thangmang, nang na tum nu please. Bento Thangmang. Lo ha. Jani chun chilai kati nang ta dingin, anu damlou, Saikul a, kei ko thu chu kei kong man lou vangin thai duty ko ta ui. Jingkah chun hung in a. Enge. Ama hi, ahan hon helou mai thei, hin khat jong hon, ama helou lou mai thei. Ama le Blessing Boy le ti chu YouTuber ahi na, kong hon dinga chu. Ani hon ama ma dan te hoi nai ta chu, abol bang le he boi. Kei toh kibah nau chu ipi ham kasei nom cha chu kahin sei hi. Ama jong, eimi CR7 fan ahi. CR7 hi male Cristiano Ronaldo fan ahi na. World Cup game ahi, Blessing Boy le jong. Kei jong hiti chun CR7 fan kahi ti chun group khat a kaum uve. Kata chu kasam hoi tai, kata kihoi sao in, amani sang sang chun CR7 fan khat toh kidan ho ahi. Tuni kasei nom chu hile, sopite ho. CR7 fan kahi vangin kapi tapoi, ti chu kasam sao tai. Kasam kasam ti tapon, kisan ahi tai. Amani toh chun, Pu Seitam Memorial Trophy ani ve kichen ve quarter final, eimi CR7 fan toh kichen ve. Gal masang chun, February lha chun, Major Bob Khathing Memorial Trophy le ho kichen ve, semi final sa. Hiti chun kakibol uvin, hijongle. Kasei nom chu hile, Amazing Boy le jong jingkah lung chun kakihou uvin. Kanaote kakibang chun, bol ko ni kakibol uvin, fans khat kahi. Ahin, tuni kho in, keima. Kasam jong katan thei tapon, Pathen in hoisao in ati jeh a hoisao ahi. Kipa in koi. Kasopite ni, Bethel khang nahung hi, kum ni jou a nahung hi, nanu damlou. Dam ding deicha, asan a um a nahung sei lou, masang in nahung khatvei hung phai nati kakipah e. Chulai a hung ho hi, avang phan hiu hi, hung lou. Adamlou na nati uva, ikiang khat expect jeh a dam jong le mi vang phan hiu hi. Thomas tabang a, imai, Ipi ham expect jeh a group le a hung mai le vang chu hung jep lou mai thei. Hijongle nalunggil a Pathen ngailutna le hetnomna nanei a hung mai le vang mi vang chu nang ahi. Tuni kho in Pathen in kasam nei hoisao tai, tai, ati chu ipi ham. Hiche nam hi Pathen nam dei na ahi. Israel te banga louchang ihiu hi. Louchang keu hi vang bol koi ko te Bible hi. Louchang chu phanai. Hiche a hin Pathen in, na sam hoi sa ve lang, Pathen na nampi ding uva ka velna le ka purpose hi het loi loi na ding uvin, hoi sa uvin, asao chan a hi na nampi uva hong na kila na hi ding hen ti. Ka lunggil a sei, iti sei ham na ti uva le, kum 40 val Christian kahung hia, Pathen hon ka jah thei lou ahi le ti, aban tah kahi ding ti kahi e. Na, Pathen hon na jah thei na, amu ni koi ka ti hi. Tunia topic isei diu chu na Pathen u hi, ichan a hi na nei mu bang Pathen. Pathen hi le a le ni he so chu. Na, Pathen khat lou nei heu ve, a le na heu ve. Ina tunia question hi, how big is God to you? Pathen chu nang dinga ichan a len ham? Na, Pathen chu ichan a len ham, mi tia le answer na sei diu chu, chilai a hon na sei chom ding, chilai a hon na sei chom ding na. Hijongle, Pathen chu nang a dinga ichan a len ham, ti sei dinga, Pathen hi nei ding sa hin, ka thanom in. Ajeh chu, Pathen a len sei hi, experience ka bol ahin, ka sei bol mama jeh Pathen in pei tuni, chilai sa min. Chilai ding ding hi ka pu si chu pa tan ti me, tuni koi Pathen le tang, kei a dinga le tang, sei dinga ko hi, ka thanom hi. Ajeh chu ding mong mong hi. Chumasang chun local news, i bol ngai ong sei ka ti. Khatvei ni chun, chulai a, the international news in pan te, international news a i pan a te, anom na aro ne. Hiche September 10 ni chun Charlie Kirk ti pa hi. Mi khat in sniper in akap e. Ahe, nang khut in tung vo, ti chu na jao vang. Ai ja so ke chu na, vannoi hot di chu. Ahile hichepa hi, ipi a, ipi a thi ham ti hi, tampi het lou mai chu. Ama hi 31 years, kum 31 bou hi chu. Aji le cha, cha ni nei. Ama hi, kei hi Christian kahin, I am a Christian and nationalist. I am not a Christian nationalist, but I am a Christian and nationalist. Ama hi Donald Trump jong hi, kailou ding dinmun a um lai a, ama hi Pathen thu, amani a lunglut lou bang hi America back to basic. Judeo-Christian teaching. Bible a kibulphu kilut e, ti hi amani lunggel hi bang ahi. America hi ache, so, ache bang ta, i mong mong tapoi, i hu lou lou ba, i chai ni tai tai. Donald Trump jong hi, nei le gou ima jouse kanei e, i jong le, gam hi, ache ding gam hi, ka dou ding ti poi, i Christian lou kahi poi, ti. Ate Pathen a kon aman se na nei jong kipan a, ama hi, Charlie Kirk hin. Turning Point USA kiti khat, organization khat ahin pa. Chapang boi, khangdong boi, ti la. Ta hi. Pathen a kibulphu lou le kichai diu ahi, ti hi. Ta sei hi. Ama hi pi kha kita hi, na pi kha ko na sei chi tham tia hi le. Hibang Pathen loupi le hat le, thilbol thei kinei a, ipi ti ngai cha ta pi ha ti chu. Niseh a hi Jesu hi, mi khat koma hi, Pakai Jesu min kapha, kasei jing ahi. Podcast jong anei, YouTube ni khat le, ni vei vei thusei na nei jing ahi, aji toh kitoh na. Hijeh chun asei chu police nahi maithei, gari driver nahi maithei, doctor nahi maithei, ipi nahi maithei. Nachena jouse chu Pathen cha Christian nahi le, ni khat a chu Jesu chu. Ijat vei ham vei mi koma asei maithei. Ama chun LGBT kiti ho loi, nu le nu, numei khat, nu le nu ipi kiti uva. Kicheng, pasal le pasal kicheng kiti ho jouse hi. Bible toh kitoh lou ahi, Pathen toh kitoh lou ahi, ipan pai u ahi. Hini, angai mo te sin dan kati he le pasal. Ipan pai u ahi, ipan pai u ahi na. Ama chu nu le nu kiboi ti ho toh in, ka sa mo he na. Adei poi, America chu chu, kha che chu chu. Chu chu, chu. Bible toh kitoh pon, abortion kiti jong, kum khat a 20 millions American abortion ati hi, chi le ti poi, ti a, pe la se a, asei man kibang to Donald Trump. Hiche sei dia Donald Trump in election hi ajo lou ding mun a um ji me. Ahivang hi a, nasatah a, podcast a bola, student ho college ho ta chu. Thu asei a, Pathen toh kitoh a, ama hi la hin so a, Donald Trump kai. Hiche chu, hiche a chu, hiche, tua khat pa hi gay, pasal le pasal, a roommate pa toh kingai pa ahi. Hichepa hin sniper a ana kap ahi. Ama chu Jesu Christa dinga martyr ahi. Ati chu, achanu kum thum, chun anu koma, hepa hi vei a um ta, ati le, ajinu, Erika Kirk. Kapa chu Jesu Christa toh pi, chi ahi, aboi, aboi, aboi. Libya Press Secretary, Prime Minister Press Secretary bou in asei a ahile, Kirk hi akithat ahipoi, Jesu Christa in akoma dinga ahi poi. Ama jeh a kei hi tuni nikho chulai muna Press Secretary a hung kithei ahi. Vance in jong, ama jeh a kei tuni Vice President a hung thei ahi, ati hi. Donald Trump a dinga ama a backbone ahi. Hijeh chun, hichana hi alolhin ahi, ama Donald Trump in cabinet seat khat apeh nge, ati le no lo so. Kei hi cabinet seat la leng, mipi ho toh kibol thei talou ding ahi, mipi ho toh kibol talou me tia la. Hitabang Christian martyr ahi tua hi. Christian ho dinga martyr hi, tu kasei jing lai a jong, ama kipuina ding hi program sei ka jing a. Amaho lang kum 11, eiho langa ni khat, jan kum 11 lai jong ni ta. Tunia hi. Christian martyr ka dong ni. Kum 31 hi, Pathen ni a Bible tua sermon ho ka ngai, athupi le jeng. A sermon ho, Pathen thu sei ho, tu hi bang hoi lo, so hi tampi hu hi chan na nei. Christian mai mai tampi kal ngai na nei. Ani lai pa ba, ti hu an hi, athu sei ho ho, na to. Ama na sei, state and the church, state and religion. Government achom a ikoi diu ham, houbung achom a ikoi diu ham, state and church equation ho na chu ahipoi. Government sempat na ding le Jesu Christa lunggel tah a puihoina dinga Christian mipha houpi ho cha cha hi politics a imu diu ahi. Ama hi right wing political activist akiti, conservative activist jong ahi. Ama chu mipi ho suhhat in thanei suhhat in ahi. Hiche pa chu sniper in among a kap un, damjou lou in ahi. Hinla, ama hi vangam a um chehcheh ahi, um cheh ahi. Jesu hi amo mo ahi. Ahi sanga athi nunga, ana toh le, ami hina hi ko se ni, ami na te cheh ahi. Cheh hi in, ei um. Ai, insung mite, aji chate din jong taona geldoh diu, ima ta in kagel. Ti hi, aji jong tua hi. Turning Point USA chu alamkai ding ahin, Pathen a dinga hatah a kipe jou ahi. Chuti sei jong hite, chuchu international news in tin. Tulai chai, local news a tin, chai ni kapi ni chun, Nambol koma Assam Rifle ho mi ni kapi ni ngai kong kai ke chuna. Leo ve, tati ne jong candlelight vigil nei uve. Chuchu, ipi isei na ham ihet kei uva. Pathen in ijakai asei sa hi. Thu isei pat teng le, ilung boi jiu vin. Inop lou vin isei sei jiu vin. Thilsoh jouse sei ne tia na kikai lut jiu vin. Nati jiu vin. Aso nung le nasei jiu, aso masang le nasei jiu bou ve ti. Aso masang a bang ti jong chu tampi kisei, aso jing. Ipi hile, chomlam tah in GMFDI ho sei ahipoi, Pathen in eipui a nahet tina ding sei katin. Nangho sat ngailouva Pakai in gal asatpeh diu ahi. Kasei jing in Pathen in eipui u hi, Exodus a Israel te Pathen in Egypt gam a pat apuidoh formula ajui ahi, ti hi, ken 2023 June a kamudoh a kasei jing in jong. Tua hi khat le ni nati mong mong in ti ka chu. Hitua kasimdoh hi, Exodus bung 12, chang 14 na. Nangho sat ngailouva Pakai in gal asatpeh diu ahi. Tuni kho hi, eiho igal sat hi Pathen in asei, chulai muna natao hi nangho dinga namanchah len pen, namanchah la nahat pen, nagal sat nangho chulai hi ti. Ibol pau ve sopite ho. Amaho thi le kikah ho kipapi pou ve. Ahivangin, eiho dinga thilse pou. Ijakai hi, Pathen in eidon doh ni, ni sumi pou ve kati na hi. Chuchu hinte, local news a chun, YouTube a kithang mama khat group jouse a kiha sei chu ipi ham tile, Brigadier S Prashant, 27 Sector Assam Rifle pa in ipi asei em. Tunai cha Monday ni akive na. Ipi ho, kikoi na chu lamka chu ipi asei. Ikitohmona thu, temati na temin, khamthei athu asei chu minute 10 lang asei chu ngai leu chu. Iti dan a khamthei lou hi sa sa uma, iti lou lou nei vang ati lou ati. Ngailutna nei tah asei na. Achaina chu, a concluding remark chu ipi ham tile. Feel kind love one another, don't hate each other. Na kingailut thei lou ahile, kivet ta hi uvin ati. Na, ja le sei uvin, group jouse le sei uvin. Pathen in hou lou hon jong, ei ding tauve, asei mo mo hi tauve ti hi tampi, hi lou ve. Ati hi so le. Aman asei chu, ipi ham, ikidong lou hi. Hou le sao toh kitoh ngai e, tuni tuni. Hindu khat chun Bible thu i seipeh u chu, ta sa ku sa ta ma. Ken pa, ga ki pa ki la ko chu ke kisei ta e. Kei chonset jeh a kalung hi, ja pu hi nga pe pe ta. Ka din su chu, si chu piang ti le, den li den ma chu pe dong ta chu ai so jang ni lo, ki chu jang ko mo mo ka e. Ka in pa te dong ko lo, te dong ko ma ka ke. Ai ba ta ti jang chi ta dong ki mo ni. Hijongle, thu khat aum nge, nang ngol in thum tauve, ti chu mai dam sa na. Ka ja ta chu duty lai ka hi tin ka chin ka din chu, ka ai ti chonset le chi ka lo ni. Ni thum a tin ke ni sa ki chu, ka chu, jingkah an ka na, ti ka chin. Chia kun chun, Pathen in chilai a chi dingin, chilai thu hi, kon a hung in, ei ta sen, chia kon a chi se wa chi tong ma. Tuni chan a hi, kha ta ka chi ta ka he na zo se to, ka kula ka bila he, si ma Pathen mo mo ma hi ti, ti chi ta. Hiche chu, ijo ka sei pa, kar ti pa chu, mi khat chun, adong in, debate abol na, conference na chu. Donald Trump iti dinga leader dinga nadei ham. Billionaire kiti ho Elon Musk jong. Sum bouseh poimo, amaho dinga sum ati poimo hi. Billionaire khat chu iti dinga lamkai ngai jen te bang ati chu. Aman asei chu, billionaire nati mupi kha ham ati. Ka mupi kha poi, ati le lunggel iti ka he ta. Na, alunggel chu iti na he ham, kimupi kha lou a iti, billionaire pa chu sum bouseh ding ati. Ati chu. Achuti ahile, ipi sei a. Imu kha lou chu dem abai, ati chu. Ama chu. Ihet lou jong dem abai, ikimupi kha lou, ihoupi kha lou chu dem abai, abai. Hinla ikimupi pa teng le. Adi adi lou hi chi na hi. Tuni point chilai mun a ka hung in, ka ve in, ijakai ka khol in. Adi mo mo ka jai le. Chik sel jeng. Gala ko na den mo chu na he lou che ba den he na. Chi Charlie Kirk an sarai na ko ni na ko. Na. Hichun Donald Trump a kimupi ho na nang mai dan he chu. Thupi. America, let's make America great again. Ati. Hichu hi gala le mo chun gala na um je wana le mo hin hung lut in ni ko bang ko le chun kichi se na le ni. Ka ti na le. Na bai ti. So kiti ho, if you can't love one another, na kingailut thei lou le, i hon tu kihon dau ding, Brigadier S. Prashant sei hi. So kiti ho, Bible in ipi sei am. Right side ho khat in sei ho. Thupeh den pen, Jesu in thupeh den pen asei chu ipi ham. Ingailu uvin ati ham. Ama te kame ngailu lou in ho, ne ko nung la ho a. Thupeh den pen chu ipi ham, Jesu in answer a bol chu. Ati e chi la, ati e chi la. Ka lungthim pumpi, ka hinkho pumpi, ka hetna na molkina pumpi, Pakai na Pathen chu ngailu, hiche chu ka lungthim a len jo. Thupeh dang aum poi, thupeh len ani na chu, tua ka sei ma na, love your neighbor as you love yourself. Na? Ani na jong i lou chu la, in chu ka le nung sei ke ta chu la. Love yourself, love your neighbor as you love yourself. Ti khu iti explain na bol mo. Ka pa chu na ki le ka nei ki la ya yo ka i king de ti ka ba ya ka ba i sa nu sa ha ko le. In Sum na nei sung sung jong, khu dong a le na pi pi jong, ka lung hang tin jong. Nei bang a chu na. Ama chu hiche number 2 pai chu ya kiti a la ti. Lung then chen ti mai chen jong chu hi na. In la, love your neighbor as you love yourself ti a hi le, nangma na kingailut masa ngai. Eima kingailut kiti chu, i dam theina ding, i lhagao dam theina ding, tahsa dam theina ding gel thong ngai. Hijeh chun khai mun nu mo, Sudom kiti ho chu maleng ma kingailut hi lou chu. Khai ni ko har sim le chu tobacco kills. Duming mi a that e, tobacco causes cancer ti chu. Hiche ka sei thang pi ti. Hiche hi uva le hiche ba kingailut mo mo hiam ti. Hom hom jong kam thei lou da lou ve. Tumasang in jong, anti drugs day ti in salam pen ni ko khat chu, October 24, August ipi ni ham khat chu sei tau ve. Ken ka sei, ka sei ta jong ka sei. Jan hi ka peni la jong ka sei. Thil le ti che che la sei ngai e. Khamthei hi shooting ta ta, tute na tiu vai le, Dunbong hi houbung in hin le masau ve. Dunbong hi, ju sang a ko jo e, ju a pan le le hi uvin, number 4 a pan le le hi uvin. Na number 4 a tiu hi, doctor hon, na tho na ta man ve lo ve. Cancer ve na tho le lo ka pi che lo chu. A phat chom na hi chu. Ju kiti jong hi, in moderation. Na, tahsa dinga, muscle reaction hi chu. Keiho na man je ye lo thu hi. Alanga ka mo pen pen ka khat a um lo pen pen chu khaini to bang ko sa jan si ta lo, na sei ngam lo chu. Sei un ka ti chu me. Ki hen hen ko pe ka ti hi. Lai hun hi, ho lai ki te ha ka ti le tampi ho, chi ho ki sei ta ni ta lo lo chu. Reformation, transformation, tu ta ki sei chu. Koima na vet nom lo chu, kei vet nom lo mi ding sei ta lo chu. Plato kiti pa, philosopher pa ni kiang tin le, he is most hated. Who gets the truth? Thutah sei chu koima na vet nom pon, akimu dan pen pen chu sa ni pa chu. Na, tua ka sei thutah hi, khaini Dunbong kiti chu, na mo mai le nang le nang kithat na hi, slow suicide, poison hi chu. Because a cover tong sim le chun, ka pa ko ki sa hi. Kei doctor ka hi, ka he in, khaini mong pa chu, ka chai le le bang kan sarai le ding, ka sum na ding, mi a kum pha si lo hi tai. A lung ye tong ting ka lo so ke si pha ting hi. Iti chu iti ti ngai, iti ti thei jam, iti khat chu niti a hinga kom ngai lu la, iti ba chang hi lai um thei lu ma, when 80% of our people are chewing tobacco. Na, sakha la, 80 nga bang hi mai ti na, chu kum 20 chung lang ni lo chu. Nga hoi se se chu kum 20 pai le, sum pai le, sa sa ti ma ba la. Kum nga chu le, mai na ni lo chu na. Pathen ne hoi tai si chu ne, ne ang ki su si lo chu. Eiho hi ngailut uva le, i ngailut uva chang ding lai, ti ngai lungthim mong se ba mi ta chu. Khaini ani ko tin ti chu ken chapa mo ka hi high school ko na. David ahe, Satan ahe ka ti. Nicotine kiti khu khat pe na mo ngai le ka khu pa chi ti chu. Ai mong sa nom nom in khang dong in tin, hung chim ka lo to ba na te pe nom ba, W mo ye hung chu ba. Research ka post ko ke chu. Root cause chu, gateway kiti chu to ba ko chu dong chu. Donald Trump kiti pa hi, tua hi president hi, pa hi na, 47 president, US president pa hi, ju jong alom lou hi chu. Dubai ka chia, Burj Al Arab kiti khu, the only seven star hotel in the world hi chu. Chulai a khu, helicopter jong kimat thei, chulai khu jing ka, ju khat, ju don man khu pek tara khu, lakh man hi chu. Donald Trump chu millionaire, billionaire hi chu. Akichu thei chu. Khaini jong abom lou, cigarette jong achen lou, ju jong adon lou chu Donald Trump. Na, apha lou hen chu. Ja chu mana sei chu ipi ham tia ahile. Na mong pa hi jong le mong ho ko ma, amani ko la ju don lou ham tia la loi pa Freddy, a upa Freddy Trump kiti pa hi. Sa ni la ya ju mo be lo ka man mo, don ni be si kiti tia sa sei. Kisu ama na ke ko le tu tan ya ko. Ma jong ka sei, tua hi kei ka sei ke ni. Kei toh ima toh don pon, ju toh don pon, khaini ma toh mon pon, sapa mo ka hile, in na ka sei pe nei uve, in na tia among na hi uva hi jong le, a ka lo la ka sei uve, in ka sei pe uve na, ka nu toh ka na mo uve, kei ma toh mo jo ta pon, na mo mo ni pe nei ti ti je mo so. Achai chai na ka sei, ka sei le khaini wa ka toh tui tu bo mo. Tui tu discount tha ni. Sapa jong chu cigarette na mo ma na, sepai na pa ka hin. Na ma pu hin. Tia chu, ju ba ka don ka pon, cigarette na ka che bin, to chu na pai, khaini mo mi na pai, pa tin. Pi, hin pu tin ni ma dei chun. Na sa ta na pi ta na ti bo ni pu pa chun, ke si ni ko ma kin pa tin ni, tin ni ta pai. Pathen in adei poi khaini. Tuni ko khaini mo ma, evangelist ham pastor dia, crusade ko la ko ni ti ne lo. Oh, boy, it itself is proof. 1997, 98 lai chun, chapang khat ahung in, athimil in, paralyze ahin, ahin jong uvin ka dam na. Khaini mo mo chu, vangam a Jesu in vangam a, koima khaini mo ho, vangam lut lou ding ti kaseipi ta, tin ahin sol in, pastor ho chu, holam khaini ko hon sermon anei uvin. Isunga lut chun imai suse poi, imai kulai suse ni, isunga kona ko lo boi, sermon sa jan. Pathen message chu sopi te ho. Ei ngailu jeh uva isim ka pum. Chulai chun ahi e, tin ana pom le ve tuni ko number 4 manage nei lo. Nei lo ka sei ni. Pathen ni lo lo chu, a pen pen a hi chu. Ti chu, anam dei ni nau chu, e pen masang pia ti lo ni ta. Vannoi leiset kisem ti la ko la anam dei ni e ti chu, ahi ni sei ni. Tuna jong Pathen chilai a transformation thu hi chu isei ve chilai sei na. Hi sermon bol a pastor kahi lou chu. Pathen hetna eipeh pa hi, nang kikhenna ding thu hi ja hi, ka thu jao hi, Pathen bol a ti cha cha ka bol lou. Chule nasei kit jiuva pastor nei ti jo hi kaja. Doctor kahi. Chule nang ngailu kahi jeh, nang hi a solution hi kave, ai, macha ai, video ong tapoi, kati boi. Hiche Pathen mama chu atong thim poi, hiche lai a, bin ve. Tuma pai sei, bin ve, kikhel di bou, bin Pathen na ding dam suk, bin na ding tui sei, bin ve. Hiche den bai le ba chi ma ta bou, bin ve. Hiche kamu sen sen, kahet sen sen, chu, tuni kho hi, Pathen in, hello, hello, ve, ti jai, ken sam kata mo, Pathen in chi, message hi, hi. Na lo cha, ti ba, hi, tuni kho hi, mi so, hi, video so. Pathen in nathusei petsah jingin, ihoupi mong dala sah jing uvin. Na, itana thum mo tong he chula, Shirui Lily Festival a thum mo tong chu, agam mite toh kahoupi chula, Pathen natoh he tiu chu me. Pathen in January 18, 2025 tu dunga chun, adalou kadampi tauve, namo kisem pauve, nagam sungin suthel uve. Lhagao in kaum nom e, kaum thei poi ti chu. Semtil bu sim leu chun, vannoi leiset hi twi bou in a cover ahi ti chu, Pathen Lhagao in a ahi ti chu, ti chu. Na, hiche pa thuchang kibang ho hi, asei kibang ja, kibang sut ti chu. Asei pa mama ni chu. Nagam u hi ka Lhagao theng kaum nom e, suthel uve. Chuteng le Pathen asei lou chu ni chu. Ipom diu ham, ipom lou diu ham tuni kho a, imaton ka nai si diu ham. Hiche jouse chu isei lou diu ham. Chuti le ma ka diu chu na. Sopite ho, hiche pa Pathen hi, Pathen in asei nei a, nama ngailut jeh a. Kuki Zo chang le sei ka nop jeh a, na sumi lou diu hi, ya le la sei hi, Pakai in. Sopite ho, hiche chu local news ahitai. Tuni kho a isei diu, topic a topic pen chu ipi ham. Sopite ho. Kidong ute. Kidong ute. Namit sing u bou, gen mong mong uve. Pakai in namit sing. Pathen hi, iti lou lou mi ham. Iti lou lou mi ham. Leiset keu hilou, vannoi universe jouse sem ahi ti chu namu mi ham. Henge, komin komin tong le chu ahi. Ahile, tuni kho a hi, nanga dinga, tobang a ding Pathen chu, ahou nahi ahile. Ichan geiya, nanga dinga le. Nahinkhoa Pathen in, natahsan jeh a, Pathen natahsan jeh a, thil kidang ijat um ahitam. Naginchat lou thil ijat ding ahitam. Ole, Pathen chu nangma lunggel bang banga, chalou dinga nagel a, thilsoh jouse chu, seigin thima, Pathen a kon apha ahile Pathen a kon ahi, ase ahile Pathen lungmon ahi, tia nagel. Ahiloule Pathen nabotna ma. Nai ha. Ni hau ho. Ni ngai lo mai na. Na to chin to bang. Ni o, pa chu. A to pi pa te ni. Tuni kho a i gel lo. Ko ni ma di bai le chu. Nanga dinga pa te ni. Chana le ni ham. Ti ni. Apen a pat a komu khalou. Mi nga, okay. Saipi ahung e atiuvin, avet nom uvin aga chu le lam la thei talou. Achuti ahile, Saipi chu itobang mong mong ham ti chu kol nom ta. Saipi chu mun khat a ding sau ve, mi cho cho da tham sau ve la khat pa. Akeng a tham thai, Saipi thingphung tabang bang ahi, ati. Peng sai. Khat pa chu na pi lam a hi, Saipi hi na chu sa sa tabang ahi, ati. Khat pa na mei tu khai, Saipi hi khao tabang bang ahi, ati. Khat pa in, oi ko sa khai ti. Saipi hi bang tabang ahi. Na, khat pa hin, amu, sao pa ho, amu, bai tabang bang ahi. Na, ahi ta chu. Thilha, pa khat hin chapa hi. Nikhat hi, in a um phat a hin, pa le ngong le hin, chapa, chapa hin. Pa ko, he pa chu ipi ham ati, vanleng ahi. Vanleng chu neo le. Hichun apa chu airport a pui. Vanleng a kinga lai, ko ka chu na di chen. Chi hi apa chi, te se pu banga na thei lou ding a, i lunggel gel lou sei den ding a, i tute u khu, a thusei kingai lou pi chu, i sei nom nom kisei den a. Pon chi hi. Tabang a, nei loi jong hi na te. Sopite ho, Pathen chu, ale, ale na hi. Kisei thim jou pon tin, hijongle, nanga dinga ale na hi pa chu, ichan a Pathen toh na kinai ham, i pa se la Pathen. Hiche a? Pathen toh inai chan a chu, Pathen toh i chi thim chu. Na. Pathen le di hi na hi le, question kibol thei lou. Kilungmong jing hi ko chu. Christian chi ni um e. New Testament a. Khatna chu John, Gospel John iti chu. Na, eiho John iti chu, ngailut John iti u ve khat in kasei tan, sapi sei. John khu ngailut John ti lou chu John bou ve ding ahi. John in, Jesun angailut John, tia kisei chu, ama min nung jouse a khu. Jesun angailut na kihet chu, na. Eiho ngailut John iti u le Jesun ama angailut ham, aman Jesu ngailut ham kihe lou ta. Aman Jesun angailut John tia kisei chu. Ama eiho koma le Jesun angailut kihet pa John kahi a, ti ding chu. John khu cool thei ding chu, Revelation sung pa. Jesun angailut a complain a kol cha. Na, langkhat a, Last Supper. An John ani ba chu Pakai an John chu ba ding ai pa chu John ma. Ani la ka kisalen jing pa, kei mi som pe hi lo, i pa, hithei ponte, hithei ponte ti jing pa chu Peter. Christian ho, Pathen chu bol thei ponte ti, ti lou ding ahi. Hithei ponte. Na, praise bol ki tak chu, lung kichom lou chu Peter ahi. Chuna hin, jou tah a hi, lungmong a kingai thei hiu hina. Chutabang Christian hi bol chan lou me. Achuti lou ahile, chuti bol le Pathen lunghang ding hiche. Chuti bol hile, ahilou le, hiche khu. Kabol thei ding ngai tia kitham bol bol jing a lung kibi bi u ham, akipon, Pathen in eingai kihet thei mai le thilpha chu achang lou a pi lou, ada lou ni lou. Ichan a chu tahsan ding a chun pai kiti. Sopite ho, kei Pathen he ti ta, ijong chapang pa chun, Pathen ahet ta chu anai a um ahile, aeroplane, vanleng chu anei ta lom lom e ti pa hi. Ken vang tuni kho in Pathen in ijakai abol hi. Tuni kho a chilai a hung jong Pathen ahi, Exodus a Pathen jong chu Pathen mama ahi. Akikhe lou Pathen ahi e. Chilai a bol thei chu tun jong abol thei e, ti hi kei tahsan ahi. Hiche thei ponte, kati thei ponte, ti ding kahi poi. Ka Pathen ahi pa. Amen. Kahin ma jong, imacha hilou pa, thinglhang a um Pathen pa, tuni kho a pa Pathen thei jong, thil kidang ahi tai, minung kei in sei in hileng, kasei chai jou lou. Na hiu jong, Pathen in, tuina pa. Hitabang Pathen chu kanei jeh chun, Pathen chu kabol thei ponte ti dang mong mong kanei. Among mong mong thei na kabol thei. Hichu, Bible a kisun lou hijongle, kapom ahi ta. Ahinla, ipi jouse Bible a kisun ahi. Bible isim leu hile. Khatna hin, sopite ho, Genesis. Pathen chu koi ham? Kei Pathen hin dan hin sei kate. Genesis bung 1 chang 1 hi uva. Koima jouse hi u hi e. Semchil in Pathen in van le leiset asem sem tai, ati e. Sopite ho, first verse of the Bible. Hin kum a um e. Semchil in, ati a, in the beginning. Pathen in van le leiset asem e, ati ahile, thilsem khat aume. Hichu Pathen ahi. Thilsem khat pa chu mo to to thil koi in, van le leiset asem e. Pathen in asem e. Thil thum e verse a. Asem um a, a beginning a kipat a um. Akisem to to mo. Tuni kho hon, gam kum ima jouse nei jouse jong asem pa, i Pathen chu la. Na, ama i humbit pa ahi, i het u ahi. Psalm number 24, chang 1na chu ipi asei em? Vannoi leiset le sunga thil um jouse Pakai a ahi. Achuti ahile, lhagao bou ho jong Pakai a ahi. India jong, Manipur jong, ima jouse Pakai a ahi. Hiche a mo, Chuteng le, Deuteronomy bung 10 chang 14na. Bible choi hon sim ve ko le, Deuteronomy bung 14, bung 10 chang 14na. Deuteronomy bung 10 chang 14na. Namu tauva, isim khom ding kati. Deuteronomy bung 10, ahe a, hung in, hung in comment sim kit ko. Ven, van le van jouse, van ding jong leiset le asunga thil um jouse jong hi aboncha Pakai na Pathen a jing ahi bouve. Ka kipah e, na jao vang. Van chung sangpen ho geiya Pakai ahi, leiset le asunga um jouse jong ama ahi. Ase ho jong ama ahi. Na, English Christian khat in YouTube a kisei khat ka mu in, kei vang van gam ka che phat teng le, Pathen henga ka kithu masa ding pen chu. Planet jouse ka bil nom e, ase ho ka bil nom e, tia ka ve ve ding ahi. Ajeh chu ima jouse ama ahi, ajeh chu kei astronomy ka tha nom e, ati chu. Na, thil hithei ahi, Pathen a isoh thei chu na le. Ale, Colossians bung 1, chang 16 na, sim kit ute. Colossians bung 1, chang 16 na. Colossians te, okay? Chang 16 na. Colossians te, nai bawa. Sim kit ute. Yes. Na, masa lang ko sim no, na sim tai, thank you. Ajeh chu ama chu thil jouse kisema ahi. Van chunga, leiset chunga, thil muthei le mumo. Laltouna hihen, loi nehna gam, loi nehna gam hijongle, piputna hihen, thahat thuneina hijongle, thil jouse ama a, chule ama dinga kisem ahi. Amen. Keep going, thank you. Ijeh tile chi, a heading chu sim le chu Christa ama tah chule anatoh kiti hi. English pao a isim a hile Christ atiu chu. Eiho ama tah iti pao hi Christ a kisun. Jesu Christa hi. Oh. Ijeh inem itile ama jal a thi ding ijakai ama hi Jesu Christa seina ahi. Ja chunga ija thi ding ijakai vana hihen leiset chunga hijongle muthei le mumo ho, laltouna ho le loi nehna iti ti nam chi. Loi nehna gam. Ha? Acha, acha, tax nehna na. Okay. Gam ho gei, vaihom thunei ahin, thi ding ijakai hi ama jal a, ama dinga kisem ahi. Pathen loupi hen. Amen. Hethem uva, vannoi thil jouse Pakai a, ama jouse. Achuti ahile, Pathen in eiho nam mite ding mong mong a, angailutna kamseng a, eisei thei u khat simdoh ute. Jesu Christa, Pathen chu koi ham? Tuni boina, Bible a hi, eihon Bible a hi, seli tia kihet jiu hi. Ikihet kei le chu men su kei ho. Bible a lhingset hilou chu. Huhhing channa ding le vangam lutna dinga lhingset chu me. Ahivanga lhingset le natiu le nabol kei le chu. Pathen nasuhmil behseh chu. Bible in Pathen hi describe abol jou lou hi chu. Bible hi chu mo, chu le chun precise. Kilah chom a kisuhmil hi chu. Sopite ho, hiti chun kithem ngam bou te, chulai te na, kathu vannoi kape, kathu jong, chulai na kabilna te na, na mang tauve, ti chu ti chet e sopite ho. Pathen in ijakai bol thei chu isei uve. Vannoi pumpi neiya sempa chu ihi. Hiche pa chu ipi sei a. Tuni kho in, thil tampi kahet ve e. Muthei lou. Thil ho jong Pathen in hettheina tampi eipeuve. Hingle, ikiboi jing nau thil tampi jong Trinity chungchang jong Pathen in kichehsel a ama tah chulai tah eisei kit. Koi hi lang Trinity chungchang a boi nom vai le, Bible a isei vai le, kigel nom kha. Pathen a kamseng tah seina, le thu kua kisei. Na, tua lung khat bou kahin sim ding chulai chang kicheh jing ding ahi. Hiche Bible a ikoi sopite ho. Ijo ding le, Bible chang sim mang tauve nati poi, tua kahin sim ding ahi, Bible chang nga lang kahin sim ahitai. Chutoh kitoh chet, kijui chet ahi tia kahin sim ding ahi. Tua hi, Jesu Christa chu, ipi asei em, tua chu, ama jal a, ijakai, na, ama kiti Jesu Christa hi, chapa chu muthei lou Pathen limpu ahi, na, limpu hi, Pathen muthei lou, Pathen limpu ahi, thilsem jouse sanga masa jo ahi, Jesu Christa seina ahi. Ijeh inem itile ama jal a thi ding ijakai, vana hihen leiset chunga hijongle, muthei le mumo ho, laltouna ho le, loi nehna gam ho, vaihom thuneina hihen ijakai hi, ama jal a, ama dinga kisem ahi, Jesu Christa hi. Hiche Zakai singtong Jesu Christa ahi tina. Chulai hin fourth edition na keiman kahe nai hi sim leu chun, page 277 na ahin choi jong aum. Achoi lou dia kahin sim ding ahi. Hiche Pathen Lhagao vilna, 5th December, nikum December 5, 2024 nia Pathen Lhagao vilna thu. Pathen mai u te. Sopite ho khatvei ging soh kei u te. Pathen in eiho, eingailut nau thu kahin sim lou ding ahi. Achoi lou jong le nahin sim khom thei u ahi. Oh, verse 35. Keiman kahe nai a. Bung 33 na, 5th December 2024, verse 35. Nehemiah 277. Pathen ngai uvin sopite ho, themchet in Pathen in, hila, ipi asei nom ham ti hung kiche ding. Pa khangin, pa in kahung vil in, vil uvin. Chapa khangin, tahsa tah in kahung vil uvin. Kalung le katisan in kahung hat uvin. Lhagao khangin, Lhagao vin kahung vil uvin. Nangho nang ka-o chengtah in kahung jahsah uvin. Hiche Lhagao o cheng kaphona, Lhagao va kahung vil nau, adem ataito ma uma ahile tonsot a huhhingna achan ding ho jong kasuhhah peh ding ahi. Ajeh chu keima Lhagao kahi, Lhagao kahina eitaitom a chu tonsot a jong eimatih chan a jong keima achunga kalunglhai talou ding ahi. Matthew bung 12 na, chang 31. Bible chapter na kati ka, na ngai ve na. Thuchang kiman hi, i vet diu hi. Chi khol te kati e sopite ho. Pathen vilna thu hi, gilval val ahi. Chuti lou le, avil, agil nai hi, doh lou val le, i vangset diu. 31 a chi ipi sei ham. Hijeh chun kaseipeh nahiuve, mihemte chonset le Pathen ataitom nau itobang hijongle kingaidam thei intin, Lhagao Theng taitom vang ngaidam chang lou hel ding ahi. Lhagao Theng 32 na chu, Lhagao Theng taitom vang chu itih chan a jong ngaidam chang lou hel ding ahi. Athuchang kibang hi itih chan kiti hi sopite ho. Chulai a Pathen kamcheng a sei, eimatih chan a jong keima chunga kalunglhai talou. Keima ti chu. Sei kibang hi chu. Imatih chan a ti chu Bible a imatih chan a ti chu. Na. Hiche seipa mama chu Jesu Christa asei ahi. Ama mai vannoi leiset asem ahi ti chu. Ijo Bible isim ma chu Kolosa te bung 1 chang 10. Na. Hiche na, Pa khang a hi a tua isei chu Chapa khang a. Chapa khang a tahsa. Pathen ama mama chu. Na? Ingen tou taute. Ajeh chu kaloupina kachan khompi ding, vanmi a kasem nam nahi tauve. Mute, mute. Kiti ding e, ati pa le. Ajeh chu kaloupina kachan khompi ding, vanmi a kasem nam nahi tauve. Koi asei ham, eiho te chu. Na, Kuki Zo chate hi chu, Pathen in min aphah lou pi chu, eiho nam ho, keiho Thadou dou lou pi ti ma, Pathen a dinga, imacha hilou pi chu. Bang bang ai ta, kiti hilou pi chu ne. Lhagao va kahung vilna, atahsan nam ho mi hampha nahiuve. Lhagao va phattheina, leiset a nachan diu, keu hi ahipon, tonsot a kavan mun a nachan diu jong tamtah aume. Ahin, tu nangho nagal te pi nung ham hiuve. Tahsa a nagal sat u keiman kahetpeh nauvin. Ahin, hiche ho sanga, hiche lai mun a Lhagao mei nati. Kong u hi tanglouvin kong jing uve. Ajeh chu hiche namei ti kong uva kona hi kavantil janel te chuteng le Michael a dinga tha a pang ahi. Nanam pumpi uva kavantil te navetbit nauva pang ahi. Vantil te nei vet uve, sopite ho, ivet kei u hi nalou ham? Ivet soh kei uve. Pathen min in thangvah uve. Tuni nangho nadal jeng lungkham hih uvin, kisa lel lel jeng uvin, lunggim jeng jeng uvin, WhatsApp ho vang kei kalung nom talou pi chu, kana lou pi chu. Ilunggel isei uva, thilsoh jouse comment ibol uva, eiho hatna ikivet phat le kalima, bol thei neilou uva, i frustrate gam uva, ilunggim gam uva, abang le lamkai ho idem uva, abang le idem uva na. Lou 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 ding hi nacha pum le cha pum jeng chu, Jesu na vetsah ding dang ahipoi, beidongna thu hi bou chu. Hopelessness topic hi bou chu. Asun ajan a ka pasal e ti ho jong na, atao cha jong umlou. Amaho, kachite, kachite, hichepa khu tia lamkai le uva ti chi loi le ti chu. Ahipoi, ahipoi. Pathen in gal eitu tangpi nei hin, beidong neo lou lou ahi. Ikipah ching ding ding u, pasal ho in na jouse uva Pathen in ngai kipah, Pathen in vahchoi uva, in ko kisem phat ding chu thupi pen. Ajeh chu Pathen in thupi anei e, sum ho. An ngol a thakhat, ahilou le, hapta khat cheng an ngol a taona mang jong imu uve, tulai, taona ngol a kakisukim dia, ni thum kei a ni thum katao jong imu uve, organization dang kanom uve. Hinla Pathen thupeh hi, thupeh ahi chehsel ahi. Chulai a hin bil pau in, chulai mun a tao jing uve, thupeh na. Hahsa hilou chu, very simplified version of commandment. Bol hahsa hilou, chua hung hoi kakisih, kagim le ti ho sese na hin tung uvo. Chua kahung jou phat teng le jan ka imu thei poi, kan dam pi hung poi ti sese. Kalou kada chulai a, kahung ahi, kathalou lou sasa hung e ti ho hin tung uvo. Imacha le tung lou pi chu la na. Koi so ti uvo. Na. Nom jeng hi chu, Pathen natoh hi a. Hichea chu, hiche bol hi athupina chu, simplify le kati chu, ngailut jeh a chu na. Ichate khat jong chu, thil abol theilou khat chu, homework abol jongle, ichate bang chu na, craft ho mai bol le, apoimo ho kibol toh tia, fine finishing touch ho kibol sah chi chu le. Thil kakisah sah lou chu, athing sah te kakisah tia, frame tia, homework ho jong. Table a ready made ho, simple ho kibol sah chi. Pathen in ngailut dan dan ahi na. Galsatna dingin, taona ngol a kache uvin, an ngol uvin ati talou chu ne. Na, an ngol a le, kei tunia an ngol a kahung chu, kei le Pathen kipah chu ne. Na, kakisuh thei chu, Pathen masah ding ahi na. Hijongle nangho jouse ngol uvin tia command kapeh thei lou hi chu. Pathen kamsang hilou hi chu. An ngol lou hilou hi chu. Ani ngol a hile tahsan a hel chu, lung a ti, lung a ti. Ahivanga, Pathen in ngailut dan hi, chulai tao ko mai mai jong hi accept ko. Hichu ipi ham, Pathen asei chu. Tahsan a galsat u jong keiman kahet ti ham, alopi kasah chu na. Chulai, hou hil tampi na thuseina chun, Pathen hi lhagao jouse in tahsa hi pa Pathen jong koi te ti nge, hou ni bol bol ni kabol chai di, kiham bol di, gal kasat di. Hung kile phat lou in kai di Pathen thu jong khat. Na, ikhen, ikhen. Na, Pathen in akhen poi, ihahsatnau jong ahi. Gal inei jong ahi. Pathen pa. Alopi, Pathen thangvah in hen. Hilai muna lhagao veina ti kou hi, tahlou in ti kou jing un, ti Pathen kamseng ahi, sopite ho. It's a commandment, but very nice and easy to follow. Na, ijong kidang chu la. Chimai tawai le kei ni se tu, oh, ni khat lam mi sa khat chen kahet pha lou lou kibol. Kisan nai san kabol. Tham ji. Un sa lou lou na na, jani ni lung operation kabol ja lou ma lou kapan le, tu nang ka sia chu. Oh, le kei chu. Pai lou chu tension lunggim a tu na. Ka lunggim a pha chu le bang ko le bang kei lu chia, chilam ken le ka chi lou, chilai na ka bang kei man chu. Refresh kahi chu pi. Hiche chu, chilai mai mai na dam hi chu. Na dam soh kei hi na lou ham na, na mu kei na, na sa lou, na sa lou, na sa lou. Ajeh chu, Samuel, First Samuel bung 15 chang 22. Bible chu ahin sim kit tau hite. Alopi, sopite ho. Athupi. First Samuel bung 15:22. Hin sim o, lungset tah in kitoh khom u te. Chuphat in Samuel in anoiya thusei hi asei tai. Pakai chu athusei akingai a, akipah banga, amu thiltuh le kitheina kibol uva akipah hinam? Vetan, Pakai thusei ngai ding hi kitheina sanga phajo ahi, kangcha thusei ngai ti hi, kelngoi chalthao sanga deijo ahi. Hethem uva, kichehsel am u? Pathen thupeh hi ti hiuve, First Samuel bung 15, chang 22. Keiman isim kit ding, u. First Samuel bung 15 chang 22 na a chu Pathen in hitia asei ahi. Anunga te na sa lou ding sei uvin, i het sao jong le ve ding sei kate. Asei ngai le thungo thil toh hoijo Pakai in adei em? Gelngoi phapen kilhaina tha peh sangin asei ngai em ajoi. Sopite ho, tuni kho a, sa le lhang a, thil jong jong program le ipi bol jiu, ipi ji ham, Pathen ho ila ho jiu chu me. Ehon Bible le tiu pa, Meitei gal chu Bible a kilam, kisi lou chu la, helou ham. Imite toh, Meitei te kidou, kidou, kisi, la bar sa in ho lou ko, kem tin pa ka ko di. Na, kichi gal hi chia ko na explain na bol pa hi le, ni nunung lang teng le, khat le khat nam khat le nam khat kidou le, kiti bou se ko toh kidou na pa hi le. Achi tia hi le, ba dinga pa toh no me gal ta chu. Na, a kin na chu het ta lou chu me. Gal na gal na, mun jouse um nai, hi ho gal hi, Pathen dou na ho chu me. Chu chu hi la hi. Ipi ti het diu ham iti le, Pathen in ipi bai sei thei diu chu. Ipi jeh a Bible a kisun lou ham, Pathen in asei tan, kahung vil nati thu hi, vannoi leiset kasem masanga kona, kana koisa ahin. Van mite, kahung vil ding, ngap khat kavil ding ti hi ahe uve, hinla, koi nam ahi. Tuni koi nam, nam mi dinga neo hijongle chu kei a dinga neo pouve. Vannoi leiset kasem tuna kona, kanam ven hen sang ahi ta. Hiche Pathen chu, ama seilou, ipi dinga kahung vil ding ama seilou ham, ti jong chu, alungdong atam pouve. Ajeh chu, aman ana masei katin, vannoi kapeh le ha bou ana jih tale, mi hon athangthim diu ahi. Na Jesu chu mit go diu ahi ti chu. Pakai na, Pathen thangvah in amen. Ei ve, kei ve ngailut dan chu na, mi nei Jesu chu mit diu tong ama mu a, go ko ba, secret ai ko diu ba. Khonunga, mi ijakai bol thei vannoi leiset sem ma chun. Abol lom le anop le hung jeng ding. Hiche chu, Pathen in ngansena eipeh jeh a kei tulai mun a, isem soh kei ti diu a le ngah uva kasei chu. Pathen kamcheng e uva ding chu me. Hiche chu, Bible a um poi tia nati mai le bang chu mu hi ding chu me. Chule Pathen in nanam u katun toh toh ka kangau ding nabei lou ding ahi ti, Pathen in hung pi thol thol ding hin la. Israel te chu, ni 40, Jordan lampi chu, Philistia twikol lampi, twi pam pam a chun chiu le, ni 40 a lampi le chu, pai cha kei. Ahivanga gal tampi apal diu chu Pathen in Moses koma asei. Philistia twikol a chun chi le chun jang pet ding, ni chom lou kha na lou diu. Ahivangin gal tampi na in to ding chun, Israel chaten, Egypt langa nungjang ding bou um te. Hiti chun, alam khat lam jong chen lang, twipi san lam jong chen, el ding gam lam jong ta, lam sao ding jong le. Faith, atahsan leu chu. Tuni kho a idem uva, itahsan leu uva, Pathen in min mong mong ijot, kathusei mong mong ho chu. Thu kasim lou ho chu, Satan in asei thei ding lou chu me. He jeng tam. Chulai le kabook sim jong ki, page khat sim tau, Pathen aw ahi nahet chet diu chu. Pathen aw hipoi nati nom hijongle Satan sei thei hipoi, ti vang chu nahet diu. Akal a khat le ni um kha ahile vang chu, chu na um. Na, hitia hi kibol uva ahile, igenthei sot diu ve sot, ti lou, ima vang ti he. Tuni kho a hi mo pen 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 poi. Pathen in, nama ngai jai sa. Kei dinga nom hilou pi chu. Kabol nom tampi um ahi, hijongle Pathen in eingansena chu thupi jon. Hijeh chun Pathen in kisugim a, angol a, ahilou le, thil dang dang bol dingin eiseipeh pouve, tutah in. Tutah in bol ding chu chilai taokhom jing ding ahi. Nam pumpi vai taokhom jing ding ahi, Pathen in eideisah ahi. Hijeh chun thupi ahi. Hijeh chun Pathen in eithupeh u hi. Program dang dang bol ding ahipoi. Lai mun a, inam pumpi uva hung taokhom jing ding ahi. Ama nei ti jing ding ahi. Pathen in nei he. Hiche lai mun a Lhagao mei nati kom ahi. Tao din ti kom jing uve. Ti hin ti hi so ti ti ho. Ibol tauve, kahin pasal ve. Tao ti bol. Lhagao mite u jeh in jong kicha tah uvin, ajeh chu amahon jong hiche nam mite hi, hatchungnung Pathen in aumpi uve, ti hi amahon jong akamcheng tah uva phondoh u ahitai. Hiti chun nangho jong naja tauve, Lhagao mite u hin ahom u Pathen ho jeng in jong hiche lai mun a kiphong chu, hatchungnung Pathen ahi, in keiho jouse jong, a jong ka Pathen u ahi. Ti hi, ami te koma phongdoh taute. Ka ba ma tu ko te, ba de si si ko te, te te. Mo ne te information te mo. Achun Pathen in umpi uve ti hi, Robin Mangang in asei tai, ti tampi asei tai, November nikum a chu. Na, i sopi u Marty Som kitha, chila, ti pai mun kama. Numei tabang, o, pui ni asei tang chu me, mi chu ai ti khat ume ti chu. Na, chila ya, Moirang a chu ma Pathen in khat in asei tang chu la, mo ti ti ha ha tang me, mi bang ka phangam koi ti ti chu. Me de ti. Gao chu asei chu ni ka. Gao khat chu. Ti ti. Na. Chu hi kipa e, me, chu a kong ma chu, bu jing jing chu na, ti, washroom a ka chia ma ti nia ka tang chu ti, ya, ya, ka tu sei ya, nung ma ti ka sa ti lo ti hi, van tin hi, sei ti nga ka ti kon ta na sa ti. Nung ma ti ka sa ti na ka sei hi, ka sa sa na tu tu mo ka men lo ni, ma ti lo ti, me. Ito tabang chu le na ja lou diu ahi, na sa lou chu kija thei lou pi chu sunga kona. Hitabang ahi, Pathen in natong thei ahi, exercise bol u te, kung ahipoi. Thingphung ahipoi Pathen hi. Apet pet answer bol thei ahi. May 28, 2023, May 28 jingkah chu sum kikam ahitai, 2:30 a thal ding ahi. May 27 a chu kikam ding, apoi ding chu kisei thei ahitai, kum tabang. Mi ding dong le sei kum kate, kum 10 chan. Kum kah li sung, Lhagao Pathen in ahin so. Akit jing le pung 6 le kahung ding ahi ti hi, pung 6 le, asei bang mo chun Sunday ni ma ahi chun kei ni check un, jing ni ha chu. Chuchu ni pi sei a, thil ijakai, ma jouse sei jou chun, phai sung jong, amaipi maipa ho, alamkai ding ham kadong uvin, aching mi ho lamkai jong kadong uvin. Abana ipi pan kalah diu ham, ipi kabol diu ham tina kadong uvin ahile, amaipi maipa hon kei bol mo tauve. Kei ti ti chu koi ham he na? Ko u pa. Na, kei bol mo tauve. Kei kona in thilpeh dong tampi sanga dangka, asiding seding kalah nom in kadei jing. Ila na Pathen nei kan chu chu bai. Ei jong ka ko ve. Hung neo ka ta. Na. Chulai a sei chula Pathen in abel a sei chu ti chu. 28 May a. Pathen te mama jong kisei doh sah u. December 5. Nikum a Pathen akamcheng ta. Na galmi teu jong kicha ta ai, akicha tauve. Hiche lai muna kiphong chu khat chu Pathen ahi, keiho jouse dinga jong Pathen ahiu tin, na galmi teu, ahou Pathen ho jeh in jong, na galmi teu, na galmi teu sei ti tha. Amen. Na, tuni koi bola, thalu ja le ya, hoiya kihet tu ham, ipi dinga koi ham kihet lou. He, ta wa reason chi bang chu da. Kichat khat nei chu da. Eiho kichat hilou piu ba. Ei hin kipau kichat chu. Hilou piu. So, piu ho, chi chu he, kei Pathen tahsan hi. Ka Pathen tahsan hi. Khat ahi, pa khang in, pa in ahung in, thilbol thei tah in, na tong in, Israel te hin pui in pa khang in. Thanei nai na pui in, sei ngai lou te ajeh u. Na, sei ngai lou ho chu, Moses le Aaron in dem phat chun gulse alang sao le mi tampi athi u. Gulse khat chu thingkung chunga khai in, gul lim khat, ave jouse dam ding ati, ave nom lou a thi tah pa tham mi aum kit nalai. Hitabang a lou chan chan ahi. Agilou le, chonse ho chu pen pen in ana that in. Ana sumang jin, Pathen in asei in, nangho lhagao a kachate nahiuve, kanam le lengte nahiuve. Lhagao a tahsa Israel te, kana pui bangin kahin pui thei pouve. Amaho kana pui chu anom jo e, ati. Lhagao a ipui jeh chun ngailutna jao tah jeh chun phat eipeh peh uve. Ilou chan u jongle ei suhgim pai pou, so te. Hiche hi, eihon ngailutna pa hi, nop tha pa, advantage ilah u le vang chi vang che te. Pathen in mai suhgim poi tia ina nop na sei na sei le vang. Lhagao dem na hi ding ni, lhagao na dem a hi tong ko ta chu na kisih ding. Chu na kihet te, so te ho. Pathen in natong thei lou, mi go thei lou ahipoi, lhagao ngai jeh a, lhagao ngailutna jeh a chu phat eipeh ham ham e ti hi. Ahilou lam in advantage kilou, lou cham lai nei ko ti hi. Ka Pathen, ka hou ka Pathen hi, hitabang ahitai, vannoi leiset sem ahitan. Akhang akhang in, aphat phat dungjui na um in, tuhin, lhagao in, eihon lah in, in jing u te. Hiche ka Pathen hin, ipi abol ji am? Ka Pathen hi Israel te ahin puidoh lai chun, Sinai, Mount Sinai kiti mol, Sinai mol kiti uva hon, mun theng in alheng in, Moses chu abel bel in ahin mupi in, thum aman ape in. Israel te hung potdoh jong chun, Pathen thil kidang tah abol tah vang uva chun question abol bol chu, khatvei kimusah nge Sinai mol mama chun atou khom e. Hinla koima hung ngai thei lou ding ahi. Jing nikho, jinglam kit le chilai hung hen. Atia, meipol le mei a kakilah ahi. Sinai mol mama chu mun la khen ahi. Chuteng le, Twipi San kan hi thil neo ve, Twipi San kan hi khatvei na Red Sea a kan ve. Joshua, Moses athi nungin, Joshua in lamkai phat chun Jordan lui. Na, Jericho khopi masanga luipi jong chu. Khatvei a kan sa kit e, Twipi kan kiti hi vel neo ma hi Exodus. Canaan gam a lutna ding pa. Ipi jeh a chu um ham, Pathen in loupina nam mite. Alut masanga ibola Jericho khopi chu, ana kisin tup sela koima pot ngam lou a um ham ati le Pathen in ahin puina. Twipi San kan kan mo, thusim a jong ikicha dam. Tun koi Pathen in eipui dan u ihet thei mai kum teng u le, i melma teu, tu masanga hung pa jing, jing kicha, kisel ding u chu. Na, Pathen in puina het thei lou jeh uva hi min advantage la a ngai. Sopite ho, gel pai. Sopite ho, ka Pathen in, ka ho ka Pathen in, meeting anei jing jing e. Phat phat in meeting anei jing e. Example. Keiho in sei uvin, Pathen in, lhagao gilou ho toh, ahilou le Satan ho toh ipi kimatna nei a, ahilou le, icho mang thei pon ti, lhagao gilou mang thei pon ti, ti ho loi. Na het diu uva, ka simdoh nom khat aume. Jeh Pathen hin, vannoi mite toh meeting anei pon ti. Job bung 1 chang 6-na. Keiman hin simdoh in kate, Job bung 1 chang 6-na, Bible kei nei ba, jeh in lang. Ihet u ta hi, jong le, avel in sim in kate. Nikhat hi van mite Pakai anga hung kikhop khom nauva, Satan jong alah uva apangin. Pakai in Satan pa, hoilang kapha nahi, ati le Satan in, leiset chung kalhah le, dum le vai in kachom le, tua hi kom hung tung kahi. Na, Satan toh Pathen kinam. Kinam? Kinam lou na le, ipi abol ham ti ma hi. Conversation. Kihou chu na. Na. Ihet thei lou chu tampi um dia, dia chu ni kan sei sei dia sei dia Bible mangcha. Van mite toh, tua hi thu kasei jing lai a jong ihet ding chu van mite ho lah uve. Vannoi a van mite toh, Pathen houkhom namdang toh eiho hou uve. Pathen kansang hi. Nam vangpha hinau chihna hi. Van mun a jong Pakai in van mite toh meeting anei khom jiji uve. Khatvei meeting anei khom nau chun Satan jong ahung vah tai. Hoilang kapha nahi, ati le vannoi a sum le tum kache in, ati le kamipa kitahpa Job chu namu kha lou ham, ati ta. Keiho khan chu la na. Hiche chu ipi a nagel ham, nangin ima jouse Pathen nabol jeh a nang a dinga kitah ahipoi. Ati chu. Ati ahile Pathen ahipoi. Anei jouse suhset pi jongle chun ei chu pa kitah lou thou ding ati le. Satan jong, hinge kabol inge ati ta chu. Pathen manchah hi chu. Satan jong. Pathen in bol in ti chu abol chu. Bol in ati le abol lou. Amavang atahsa na sukha lou ti ati chu. Anei jouse suhset pi ati sim hiu te. Na. Anei jouse ahi ngai poi. Anei jouse thil ni e kahin sei ding e, he ding lou e. Tua chu, anei jouse, achate geiya kikhai. Hichu chapter 1. Bung 2-na chu ipi sei ham itile, bung 2, Job bung 2 chang 1-na chu. Pakai angsunga van mite ahung kikhop kit phat uvin, na, meeting hi um jing ahi. Van mite. Satan jong ajah ahung pang kit e. Pakai Satan cha. Pakai bep bep asei, Satan in asei bep bep asei. Job chu ipi nalom atile. Anei jouse nalahdoh pi vanga chu, vetang kasei vanga chu. Kei kahaosat loupi chu me. Satan in, mihem kiti chu, chilai a tah a le. Mihem in, ahinna ding pou pou ahile, imacha la, ale nei ponte. Na, bargaining is all. Mihem chun hinna dinga sum akipe jongle, hinna dinga ibol e kila e. Eimi ho chu koi kila na um chu na. Masanga sum kikoi ahile, hinna ding hile, kila jeng a. Na, Pathen cha hina chu hinga kikoi chu, koi chu. Chutabang chu hi. Isei nom chu ipi ham itile, Pathen in jong meeting anei ji. Keiho toh kimupi dingin jong, vanmi janeo toh kaum nai, ati ahi, ahi, ahi. Satan toh jong amani, on kena Satan toh Pathen mun a kitah toto jeng, na te, te vanmi lou kitah toto jeng ahi, kei chu ahipoi. Akihou uve. Hichea. Tengle, abana chu, Micaiah, Bible te, Micaiah hi, Micaiah, Lengte bung 22 chang 19, amat 26 chan. Lengte bung 20, First King 22:19 to 21. Lengte, oh. Karin sim piu tu namu uva ahile, Lengte, First King. Ken simin ale, oh. Ijat soh kei na diuvin, bung 20, 22, chapter 22:19 to 21. Micaiah in asei pen, tun Pakai seingai in, Pakai van laltouna touva, akimvela vantil te ding kamui. Kilate chu simi sei u le, amaho jong hi, sei nom mai te hin kin ha te u. Hello, hello. Langa thusei pa, langa thusei pa ka ngainom e, ngasah uve. Pengthah chu sei sei ne ka lunghang a ka hung kon uve ati. Hello, hello. Ipi nang bol? Ipi jeh a nang? Na pi tha sa ko lo. Jani ka hung lut ko leng thei lo. Tua nung la ka hung lut to. Thu thei lo ha. Ja nom lo. A tu thei da ba. Pathen thu sei chu. Pathen thu kisei ngai da chu koi ho ham het tong chu na na. Tao ho, thilha ho. Pathen mi gen ngai nom e. Ka ngai dan deu ham. Chai ngai lo. Ngai dan tau mo. Thu ha. Ngai ha ba le. Pin thao tu sei sei tu. Tu sio le. Ka hung lut te, te ka bol bol jing o. Ka liang ba hung phat le. A jui me tai sei sei jing. He, he, he. Jan na chu ka lut ko le. Tama ha man ba ka lut to thei lo. Pengthah thei lo. Pengthah thei lo. Ya, neng mo si na na. Nang ma chu ipi na bol ko na, na suboi lo na tai. Suboi jo ma. Aha. Suboi jo lo kina. Koima la to Jesu mina kan man ba. Akau ni na. Ale ta chu na tha thei, na kichat ba. Ka tha thei ba. Amen. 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 Ka ti pe ka ti te. Mo chi pe da. Lungpha hang lu to ma. Kam khat hal ta ni te kan ma he sa te. Hallelujah. Zani chu counseling nei in, hicha khopeng tha dinga thungai khat in ko. Counseling a ta ke ka le chena. Chijat chu, ka hai ni ka kipa chu mi ti cha chu, ta na ko lu do ta, ka thau le. Direct a hung lut thei lou, ma ka tha thei lou. Direct hung lut thei lou, ka tha na ta chu. Peter. Ban chu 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 chu. Ban chu mo. Peter, ni mo ka kipa. Sila tu kong thei. Tania chu akipoching, apengthah tampi chu na, ahet na bang. Ha? Na, na, ka lu bui ka. Jang tu thei mo mo lo. Ban ti ka ni mo pi ka lu thei lo. Ei, banga pi tha ni o ka ki ban ti jang tu ka lu thei tu ni. Tuzan a jong aphatchet ahitai. Hiche nu hi apengthah na neo khat vangin, apengthah gangchal angai e, kho tilou le, thilha kau khat kathat thei ve. Hung jouse kahan ni diu ta. Che ka ta, che, che, thao me, che ka ta, che, che. Ai, na ka ta. Che, che, ka ta ni diu, che, che. Jesu min a ka tha. Jat na hung pon ta. Jesu. Sang na hung pon ta. Jesu min a ka tha. Thim tha. Jat na thim tha. Mi 10. Amen. Atho thei lou ne. Hello. Ama bou dai ti, ti tha tha ti. Chai ta. Ka pu min ka ko chai. Hello. Yeah. Touch. Amen.